akan diterima dari Pahompu Panggoaran Abraham Situngkir. Na marlapatan asa marjunjungan songon dolok marbangkuan songon rura. Molo tubu pe anak tubu di jolomu, sagabe anak marjunjungan ma tutu i marhasangapon. Alani jumpa ma tingki dohot ombasna, laho pasahathon kampe dohot sangap na pinasahat ni angka pomparan tu natuatuana. I ma marhite tungkot sampe tua. Tongkin nari hupatarihon hami ma boasa goarna tungkot sampe tua. Adong do turasi, situtu dohot sejarah na jempek tu pasahaton nami. Alani, asa tama tungguk ulaonta on, hupangido hami ma dohot hormat amanami natuatua i Ompu Abraham Doli Situngkir, rap dohot inangnami Inanta Namoraboru, boru Saragi Manihuruk, asa nangkok ma tu antara na bidang on. Bisa ma dia, Amang. Olo, astagfirullah. Na mangihut songon i ma sian pomparan di anak parumaen, boru dohot hela ni natuatua on. Ro ma hamu angka ianakhon nami. Ala hita do na ro mandapothon pasangaphon natuatuanta, dison ma hita. Dison ma ama ni Abraham di bona ni, di bona. Mangihut ma si Doli Sampe Bunga, si Jonggi. Nah, ya, samping kakaknya boleh ya. Ya, berikutnya Pahompu di depan para orang tua kita. Mana Pahompu Abraham? Pahompu Panggoaran. Yang mana dia orangnya? Abraham? Oh ya, pas di sini, depan Bapak. Jadi songon i ma amang raja dohot inang soripada. Tangkas do patariason nami songon dia ma nuaeng kaji tubu ni tungkot na tiniathon ni sian amang nami Ompu Pandapotan Sampe Tua Situngkir. Umbahen na sahat di pusaka i muse dohot ama nami amang natuatua i Ompu Abraham. Di tanda ni ngoluna sahat tu na gok ari-ari ni damang, i ma ama parsinuan ni amanta Abraham, Ompu Abraham Situngkir. Na margoar Ompu Pandapotan Sampe Tua Situngkir dohot inang nami boru Simarmata. Dipasahat jala dijalo nasida do tungkot sian angka pomparanna marhite Pahompu Panggoaran. I ma na margoar Pandapotan Sampe Tua Situngkir, i ma ama ni Abraham saonari. Jadi songon i ma, gabe digoar ma tungkot on tungkot sampe tua. Haroroanna sian Pahompu Panggoaran Sampe Tua Situngkir, jala goarna na manjalosa Ompu Sampe Tua Situngkir. I do sialana digoar on na marisi tangiang. Pinta-pinta tu Amanta Debata asa saluhut di angka pomparanna tu angka ari na mangihut, asa siganjang umur jala sai tongtong maruni tua. I ma panatapan ruji-ruji ni natuatua i tu jolo. Mauliate ma di Amanta Debata, sahat ma tutu boti dipasahat pomparanna marhite pahompu Panggoaran na uju i. Nuaeng sahat ma tona tu sundut na mangihut, i ma pahompu ni damang on, Ompu Abraham Doli Situngkir dohot inang nami, inanta na marboru Saragi Manihuruk. Ingkon jaloonna ma muse tungkot ala arta pusaka do on na sian siteanonta, siteanon tu pomparan na mangihut, ingkon nasida ma mangusakai muse na paduahon i. I do asa digoar on tungkot sampe tua. Songon i ma jolo, songon turasi manang sejarah na jempek taringot di angka tungkot on, gabe sada ugari ma on di tonga-tonga ni keluarga on sahat tu ari na mangihut marsundutsundut. Sai ditangihon Amanta Debata ma tangiang ni natua-tua i, tangiangta saluhut, asa saur matua jala tongtong ma tua angka pomparanna. Boti ma, mauliate. Saya akan membacakan arti atau filosofi dari penyerahan tungkot sampe tua yang sesaat lagi akan dilaksanakan oleh protokol kita. Amang inang, inilah sejarah singkat dari tungkot sampe tua ini. Di masa akhir hidup ayah kandung dari Bapak Martua Situngkir yang bernama Ompu Pandapotan Sampe Tua Situngkir, timbullah niat yang baik dari pomparan, termasuk dari pahompu Panggoaran yang bernama Pandapotan Sampe Tua Situngkir, untuk berencana memberikan tungkot bagi ompungnya karena sudah sepuh dan senja. Dan rencana itu pun dapat terwujud dan penyerahannya pun dilakukan dengan acara khusus di dalam internal keluarga. Oleh karena sejarah pemberian tungkot ini dimulai dari pahompu Panggoari Sampe Tua Situngkir, maka tungkot atau tongkat tadi ini pun akhirnya diberi nama oleh keluarga menjadi tungkot sampe tua, yang berisi doa dan harapan agar seluruh pomparan yang berikutnya dari Ompu Sampe Tua Situngkir menjadi panjang umur hingga mendapat kebahagiaan atau maruli tua. Peristiwa ini akan menjadi tradisi turun-temurun dan harus diteruskan sampai ke generasi atau pomparan berikutnya sebagai warisan dan harta pusaka keluarga. Bapak Ibu, demikian sejarah singkat dari tungkot sampe tua ini dilaksanakan di tengah keluarga Ompung Abraham Situngkir boru Saragi Manihuruk sebagai pewaris kedua yang akan diterima dari pahompu Panggoaran Abraham Situngkir. Ompu Abraham Situngkir. Songon i do inang nami, inanta na marboru, inanta parmeme, pangulosi jala panuturi, boru Saragi Manihuruk. Amang natua-tua, ala tona sian damang Ompu Sampe Tua Situngkir, mandame ibana songon ama na marsahala, na dao ma do jahanna jala hot nang di ruhut. Tutu ma ibana tu targoar songon ama. Tanduk so suharon, mataniari so dompahon. Hatana na so jadi jual, jala bonana na so jadi jual. Jadi sahat ma ulaonta sadari on. Amang na dua-dua, tangkas huida ditumpak do tungkot on, tungkot sampe tua. Sian hau na marpilih, hau jongjong dolok harisarung marnaek. Na marlapatan asa marjunjungan songon dolok marbangkuas songon rura. Molo tubu pe anak tubu di jolomu, sai gabe anak marjunjungan ma tutu i marhasangapon. I ma anak siboan patihuron jala na pande margali-gali. Marbangkuas songon rura, disi ma tutu hinaulina. Molo sorang tutu boru sai boru na lampas marroha ma i, na malo marsanggul jala na ujama ari. Songon i ma nang angka pomparan sian pahompu di anak nang boru. Alani i amang na dua-dua, nunga mangarade be pomparanmu. Ahu pasahathon on, tarlumobi ma na niangkehon ni pahompu panggoari si Abraham. Laos i ma goar ni damang Ompu Abraham. Las ma roha ni damang, nunga sidok mauliate ma hita tu Debata. Nunga dipaleweon tu na tua i, patar di jolonta songon tangiang ni amanta naung jumolo pahoras songon i tu inanta. Alani i, amang pande nami. Ala na dua-dua on, tangkas do na pinambola-bola ni inang nami na matua, naung jumolo parsongon boru Simarmata. Borhat ibana sikola tu gareja on, marhoi-hoi do inang nami dua rata sopit. Bagasan i ilu-ilu do anak mardongan tangiang. Asa mulak jolo parningotan i, asa las roha ni damang on. Baen ma jolo anggo-anggo ni parsiajaran. Itu ada kamera tuh, Pak. Abraham Doli dohot Ompu Abraham Boru. Las ma roha ni damang. Tutu marhite ulaon on, jolma na malo ma damang Ompu Sampe Purba Situmorang. Na malo mangaraksa. Na pistar marmujimuji jala marmanatap dohot tu jolo. Taringot di angka parngoluan on. Pola ingkon tonahononna hulahula ugasan sisongon on. Alani, tangkas ma dohononnami hata tu damang i. Dohononnami ma tutu songon hata situatua. Di angka na pinapatan ni damang Ompu Sampe Tua Situngkir di ulaonta sadari on. Toho ma ibana tutu natuatua pargantang partarajuan, parhatian pamonoran, parorot parsoluk somba ale, jala parampang na marhumpan solu.